patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma patik paduahon dohot lapatanna. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek di toru ni tano. Ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa ndang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu ganaganaan, mangido hangoluan sian i. Jala ndang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuan. Jala ndang jadi pos roha di ugasan homitan. Disi do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata laho mangulahon hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar